el padre de la humanidad. Cayó frente a los ojos de sus hijos, pero más que desesperación, sembró la esperanza. Aún así, el destino de los humanos pende de un hilo. Será el indicado para inclinar la balanza. El participante de los dioses Poseidón es el siguiente. Es el momento para que todos contemplen su apogeo. Aquel que nunca gana contra aquel que nunca pierde. Es hora, da inicio el tercer combate del torneo. Cero molestias, de mí todo sea, no se abre. Cobardes temen la presencia de un verdadero dios. De los tres hermanos, el tirano de los mares. Solo son sucios peces a los pies de Poseidón. Seré Minamoto, Kamizumi, Madashiro, no. Tampoco soy Miyamoto, que observa al mayor perdedor. Yo seguí puliendo mi espada incluso tras la muerte. ¿Por qué tanta tensión? Calmemos esas corrientes. El combate ya empezó, ¿acaso no se moverán? Esto tampoco funciona. ¿Y si pruebo algo diferente? Maldición. Esto tampoco, no lo logro superar. Da igual el tipo de ataque, tan solo me espera la muerte. No voy a aceptar a Zeus como el dios más importante. Contigo su cabeza estará en mis manos. Así que Poseidón, ¿estás dispuesto a ayudarme? Esto es patético, ya si dices ser mi hermano. Dios es una existencia perfecta sin excepción. No conspira ni confías, noble en toda ocasión. Tú infringiste todo eso. ¡Vamos, mírame a los ojos! Las escorias no deben mezclarse con nosotros. No quiero morir. Me rindo, no puedo vencerte en estos momentos. La naturaleza es mi entrenamiento. Volví, maestro Kagekatsu, ya te superé, mejor paremos, sí. ¡Wow, maestro, qué técnica tiene usted! ¿Cómo le superaré y solo unos años después? Oh, maestro, sigue tiempo sin verlo por aquí. Como ve, he estado entrenando y también le superé. Ahora emprenderé mi camino y seguiré perdiendo así. Me rendiré cada vez que no pueda obtener la victoria. Entrenando, peleando con los mejores del país. Así y nació el perdedor más fuerte de la historia. Como dije, no estoy interesado en morir, pero supongo que esta vez no podré huir, así que déjame ver tu técnica, ahora voy a por ti. Si no me la muestras, prueba la mía. ¡Suba a Mega Exit! ¡Wow! Lo esquivaste por los pelos, ¡qué insano! Acabo de mirar a los ojos a un humano. ¡Hola, niño! Parece que al fin cruzamos miradas. Humano, esto no cambia nada. Pero esto es parecido a mi último duelo, donde Musashi probó mi técnica, la que acabas de vivir. Donde fui bien llamado el inigualable bajo los cielos. Esta espada es perfecta para él, para mí. No me jodas, dices eso ante mí, insolente. Tanto miedo te genera que esta vez vaya de frente. Prepárate, mi tridente basta para hacerte trizas. Anfitrita. Bien, vengo todo aunque llevan tus ataques. Llevo todo el combate analizando al enemigo. Por eso me llaman el escáner definitivo. Lo sabía y este, y este, y este, y este. Lo esquivo, lo esquivo, lo esquivo. Defensa de mil imágenes. Ya luché contigo. ¿Qué pasa? No reaccionan tus piernas. Veías mis movimientos, pedazo de mierda. Poseidón, Poseidón. Silencio. Cúmulo de parásitos necios. Si quedas miedo, ¿por qué no aceptar su ovación? Porque no necesito al rebaño ni alguna maquinación. Tampoco la más mínima ayuda, si debe ser un dios. Seguidor es inútil para quien llegó a la perfección. ¿Qué palabras tan atroces? Supongo que así es como operan los dioses. En verdad no sé qué pensar ante lo que me dijiste. ¿Qué existencia tan triste? Desaparece. Guione tiro de meter. Sientes esta tormenta, conoce tu lugar. Un simple humano jamás sondeará mi profundidad. Esquivo, esquivo, esquivo. Aumenta la velocidad, pero nada que desequilibre. No, qué profundo más. Pero voy a perseverar. Prueba la garra del tigre. Fallé. Pero cuando me gire acabaré el instante. Debilucho, no seas tan arrogante. Estoy acabado, o eso quisiera decir. Esta no es como aquella vez. Musashi, me divertí tanto. Me batí con el más fuerte. Sabía que era el día de mi muerte, pero quise seguir luchando. Le tengo una pregunta, dios del mar. ¿Alguna vez entrenó, lloró, admiró? No, mi culpa, nunca lo sintió, ¿verdad? Es imposible que me gane alguien como tú, que no piensa en los sueños de los demás. ¡Devolún! La espada dividida en dos. Esto es genial, esto aún no ha terminado, por si te quedan dudas. Luchemos hasta quedar satisfechos, dios del mar. Silencio, basura. Ataque tras ataque, Poseidón no deja que un simple humano iguale a una divinidad. Pero Sasaki no se defasó. Esto no es el futuro de la humanidad. Cada movimiento lleno de conocimiento, dominio de una espada, su esplendor. Tantos estilos entrenados por tanto tiempo, el efecto de la evolución. El hecho que frente a frente se logra ver que ese entrenamiento no fue en balde. Las hojas de Kojiro consiguieron que el sur de los mares derrame su sangre. La sangre de la espada. El inagonable llena de heridas ha temido Poseidón. Los humanos depositaron su fe en Sasaki Kojiro. ¡Mata a Dios! Todo eso lo predije, se acabó. Su ansiado deseo, mi tridente lo aplastó. Velocidad y fuerza superan la tuya sin reproche. Inundación de los 40 días y 40 noches. Ya estaba en el fondo, no, hay más. Supongo que es el final. ¡Kojiro! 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 ¡Yo voy a ganar!
ganar. Llevo al fondo la punta de la espada de la humanidad. Manju Mushu, un millón de manos inigualables ahora te esquivan. Siento cada célula y cada elemento de esta estancia. A todos los espadachines que arriesgaron sus vidas, que crearon la historia de la esgrima, les digo gracias. Finalmente ya es hora de que mueras, Dios. Dinero que dices es una estupidez atroz. Nigeni Wario, dile adiós a tu brazo. El ser superior no se inmuta, el otro sigue intacto. Pues lo corto fácil, no voy a parar. Conoce tu lugar, escoria inmunda. No me voy a rebajar nunca. Mis espadas, tu perfección al cabanar. Maldito pedazo de basura. Viejo, ganar se siente genial. Un hecho imposible cierra el tercer encuentro, ante el cual los dioses responden con silencio. El representante es Sasaki, acaba de marcar la historia. Los humanos han conseguido su primera victoria. We'll be right back.